Ayah meukawen dua. Nan deungoe. Beungèh nyan. Hai, beungèh nyan meukawen dua. Apa nak kata kencong dah? Kon beutôi, na beungèh meunyoe lakoe meukawen dua? Pakon beungèh? Hana adé. Pat neuteupeue hana adé dalam mulai? Iyo mulai lé. Watèe hana adé, keu tali untuk pakiban. Ka setuju? Brat lagoe bak jeuet gurèe. Brat lagoe hai. Meunyoe teukeudi lakoe meukawen dua cukup teunang keu nyoe. Neupatéh peue han? Ha. Ha, kadang-kadang dua-dua boh ayah itang ka seumeurah. Gara-gara na dua boh peurumoh lakoe geutanyoe, tajok keu jih saboh ayam, geutanyoe saboh ayam, tameusikat-sikat ija dua teuh. Kiban ka setuju? Brat lagoe. Meunoe beutôi teungku. Kamoe ureueng inong teungku, mandum kamoe. Silahkan terbagi pangkat, jabatan, harta, asal tidak terbagi cinta. Ya Allah. Habéh keuneuk. Tapi lé geutanyoe teungku beutathèe droe cit. Beurayeuk-rayeuk ceureumen lam rumoh teungku. Na ruang tamu saboh, na WC saboh, na kama saboh, lôn droe. Bila mana bu saboh bungkôh tapajoh ka, oh, nyan bèk takat bungkôh keudua pingsan beutôi. Jadi lôn droe. Beutôi. Karena pakon tapeugah meunan, lé geutanyoe sering teungku meutuah. Kon cuma droe, kadang ureueng ulôn-ulôn jalan. Kadang-kadang ureueng meutunyok bak mata peurumoh meunoe, "Ha! Beukaturi droe keubeuk, nyoe beukateusoe keu ka. Nyoe lôn nyoe raja lam rumoh tangga nyoe beuh." Ya, bak peugah droe raja, padahai raja beutôi. Ya. Abu, keuwajiban nyang ka tapeubuet lawét nyoe nafakah keu peurumoh ka sisuai meunan fiqah? Hana. Tanyong bak gurèe nyang ba. Ci ulang lom nyoe bukon. Geutanyoe udeb nafakah lam rumoh tangga lawét nyoe nafakah musyawarah. Peue nyang gata pajoh, nyan tabi keu peurumoh. Peue nyang gata pakai, nyan tajok keu peurumoh. Maka na nyang salah muphom, ini wajib droe hana na lé jok keu peurumoh. Kitab keulai kitab I'anatut Talibin, Fathul Mu'in, lam juzuk keupeuet pakiban geupeugah. Dumna lôn wajéb nafakah tabi keu peurumoh teungku, kitab keulai deungon. Lheueh seumahyang suboh meunyoe lakoe kaya, lakoe kaya. Neudeungoe bukan? Neudeungoe bukan? Nyoe teungoh lôn bantu droe, sabab ramé droe malam nyoe. Kan nyoe meunan? Nyoe that raya lôn bantu meunyoe nyan. Meunyoe lakoe kaya teungku meutuwah lhèe aré. Beserta lauk pauk. Meunyoe lakoe pertengahan, peuet boh mok iteungoh, beserta lauk pauk. Meunyoe lakoe gasien siuroe mita siuroe pajoh, lhèe boh mok beserta lauk pauk. Teungku jai gata lakoe nyan hoi bai, hoi bai bai, mai kamoe teungku warong mita bai. Lanjut juga, kita nyang bak gurèe, nyoe bukon. An nyan wajéb lom teungku lé geutanyoe keu peurumoh, 6 buleuen sigoe bloe bajèe barô. Bèk bajèe nyang limong. Wajéb teungku. An nyan lom bi koding keu peurumoh, kana lom lam kitab. Bèk droe mantong keunong jamu cap teupèe, i peurumoh göt lah hana beutôi meudi. Wajéb teungku bloe boh kayèe keu peurumoh, sikureueng-kureueng jih bloe koding Herbalife lah. Na ureueng meukat Herbalife ka nyoe. An nyan bloe alat kosmetik wajéb teungku. Nyang hana wajéb bak lakoe bloe ubat watèe sakét ngon bayeue dokto lagèe nyan. Man pakiban teuma lam masa sakét nyan wajéb bayeue nafakah kadar makan, hana ipajoh. Wajéb bloe pakaian, hana ipakèk, nyang keu pèng nyan ipakèk, ibloe ubat, ibayeue keu dokto. Keu dokto ngon ubat hana wajéb bak geutanyoe. Nyang nafakah lahé nyan mandum wajéb huköm dua. Lé ureueng inong dumna keuwajéban, hana peurah ureueng inong teungku. Hana peurah ureueng inong. Cuma preh woe lakoe duek bak pintoe, cok ija ndok lap ruôh lakoe, na ipakèk ipatu, plôh ipatu, plôh kaos kaki, kemudian plôh bajèe, pakèk ceulemek keudéh bak takue lakoe, peuleumah bang, ipat beuh, ipat kanan. Meunan teungku. Cuma idroeneuh mi bèk ilèe manyang bahô. Dibuka kembali jawakét jawahir nyang kita jawoe mantong. Droeneuh beutôi cuma kasur, sumur dapur hana suah, tapi andai lakoe na teungeut, geukheun di lakoe, "Hai mai, bèk talap ngon ija brôk. Lôn keupingin teungeut nyoe taliah ngon lidah gata, wajéb liah." Ataupun na rapuk hinoe, silakoe meurapuk meuseue. Geukheun silakoe, "Dek, kita lihat sigoe-goe, kadang-kadang mangat rapuk nyoe rasa." Wajéb peubuet. Neupeubuet lagèe nyan. Mampu? Maka keu geulantoe lieh tumuet ipat sapu magun. Keu geulantoe lieh rapuk ipat ija leuha. Nan deungoe. Nyan neugalak. Maka udép geutanyoe lam rumoh tangga lawét nyoe udép musyawarah. Nyoe keuh inoe istilah meunyoe lam kuliah harta gono gini. Harta seuharta. Pakon? Karena kita saling bekerja sama walaupun kerja tak sama. Makanya na istilah harta gono gini. Kamoe. Okan, kamoe. Kemudian, lé geutanyoe ureueng agam, ketika tameurumoh tangga berkewajiban pula tadidik peurumoh deungon ileumèe agama. Han mampu, maka cok peurumoh yue jak bak gurèe jak beuet. Begitu pula berkewajiban lé geutanyoe didik aneuk ileumèe agama. Maka ci neukalon mak-mak jameun. Kita eu soe hayeue ma lawét nyoe ngon ma jameun ci neukalon. Mantong ureueng manyum tika hinoe na tajurông nyoe. Mantong kan? Na teuingat lé jameun mi, lheueh seumayang Maghrib geutanyoe ubu-ubu tu rajih ubé binoe, kadang geubijak u balèe rajih. Nyang ubé binoe han geubijak teupot-teupot, iya geutakot icok geunteuk, na teuingat jameun. Karena aneuk miet retak nyoe icok geunteuk tu jameun. Makanya geupeubuet keudroe lé mak, na teuingat tu rajih. Geupeubuet lé mak lheueh Maghrib. Oleh karenanya, asai tajak meuseu keunoe di daerah Meureudu misalnya, nyan lheueh seumayang Maghrib karab mandum rumoh na ureueng beuet. Tajak rot sagoe rot deh tadeungoe rumoh jih, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Tatamong rot tipang peue rot deh, rupanya na ureueng beuet rot noe. "Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadzibah." Tatamong keudeh u jurông jih, tadeungoe teungoh geupeubuet aneuk geuh. An teubaré dua, an teubaré dua, in teubaré dua, on, an, in, on, ba teubaré dua, ban, ba teubaré dua, bin, ba teubaré dua, bon, ban, bin, bon, ta teubaré dua, tan, ta teubaré dua, ten, ta teubaré dua, ton, tan, ten, ton. Jinoe mantong na? Hana jih. Bahkan lé geutanyoe lheueh Maghrib uroe jih, hana geujak jok ilèe u balèe lé mak, reutak-reutak nyoe geupeubuet keudroe ilèe. Oh watèe ka taturi alif ba ta sa, barô geujok keudeh u balèe bak gurèe. Geupeubuet geutanyoe lé mak, kadang-kadang trok peuet-peuet. Imak geutanyoe watèe nyan geumanyum tika. Na teuingat nami? Na teuingat nyoe listrik ban sagai kan? Ban, awai rata-rata hana lampu, apalagi lagèe lôn tu. Ilôn kon di kota Lhokseumawe, Teungku Rayeuk, di Buloh Blang Ara, biasa guhau leueh Teungku. I kamoe na lampu Teungku i guhau leueh, thôn 95 Teungku. Awai mantong mudép ngon panyöt phok, panyöt culot biasa. Na tadeungoe gata ngon panyöt pliek, na tadeungoe? Nyang bubut pane deungoe panyöt pliek. Ai, panyöt pliek na tadeungoe? Panyöt pliek nyan geukheun panyöt pliek, watèe geutot cukôp peungoh, tapi watèe beungoh idong lagèe pliek. Nyoe, ladôm-ladôm na nyang kana panyöt somprong, na teuingat nami? Na kana panyöt somprong, asai ka seupôt ka geuhôi lé mak. Ha! Ka sampôh somprong siat. Cok, jabrok sampôh, di geutanyoe somprong. Somprong ka abéh gleh, buka abéh madan. Na teuingat kan? Tetapi nyang peureulèe peugah kon nyan. Lheueh seumayang Maghrib, imak kana seumeukeuet bak jaroe geupeugöt lé ayah ngon trieng kana, ngon seukeue-seukeue sukée, ceungeut lé geujeungeut. Ceungeut lé geujeungeut. Ngon seumeukeuet nyan geuhôi, "Hai, keunoe!" Buet ramak, cok dua mak. Tacok dua mak, tapeuduek ikeue mak. Geupeubeuet geutanyoe lé mak watèe nyan. Kheun laju kakak, "Göt mamak, anakum, banakum, tanakum, sanakum," kasih kakak. "Adek, göt mamak, kheun, alif, ba, ta, ca, jim, ha, ha, ta, ta, ra, co, sin, sin, wa, ca, lamu." Ka beres, ka beres. "Abang, göt mak, Abu Tausi, dai hadu Daudi." Na teuingat nyoe. Lheueh tabeuet ju ama na geubi éh watèe nyan geubi. Han geubi lé. TV di kata. Meunyoe na hinoe gampông jurông TV, bak saboh rumoh sagai rumoh ureueng kaya. Nyan pih meunyoe ramé-ramé bak watèe nyan han geutamong dalam, apalagi hana silap jurông sagai jeunida kan. Padahai nyang na uroe Minggu sisateng ngon sunyil sagai kan? Laén hana siaran. Apa dia na laén teuma? Meunyo na bobo sigoe-goe. Ka, lheueh lé geutanyoe tabaca doa amma han geubiet. Pakon? Geuyue cok buku. Tacok buku lé geutanyoe 'et noe panyang. Na teuingat nami buku CBSA jameun? Ha, nyang 'et noe panyang kan? Watèe tajak sikula payah gulam buku meutuwah nyan hana tak. Ikah nyan hana kateumé rasa. Ilôn lôn teumé mi. Ilôn uroe watèe nyan ka rasa deh ngon ilôn ayah watèe tajak sikula. Maka jih watèe geuha lé mak itanyong lé gob, "Hai Abu, mantong jak sikula sideh, ya?" Nyoe tu, karena glah sa geubloe bri glah imam. Nyoe bukan. Baca juga lagèe nyan glah sa geubloe bri glah peuet sipatu pih meunan. Teungku, berarti sipatu bri raya nyoe. Pakiban cara tasawuf teungku, geuculok koran brok u dalam. Nyoe kan? Sehingga awak teh senang bagi takut, takut, takut. Nyoe kan haba lôn peuna-peuna memang kejadian tu. Meunyoe aneuk jinoe tajok lagèe nyan itu, bak muka ti ho. Akan tetapi, geutanyoe bingung, geutanyoe watèe nyan. Artinya, geujok geubloe bajèe raya, kan pun laén, kadang-kadang geutanyoe pih meubloe watèe nyan kan. Artinya, jaroe si meukeudeh buta, cocok ngon pakaian. Buka. Lheueh geujok amma, peuduek buku ikeue mak, geupeurunoe meubaca geutanyoe lé mak. Baca neuk, hanjeuet lôn mak, deungoe mak tija. I, N ngon I, ni, B ngon U, bu, D ngon I, di, ini Budi, ini Wati, Budi melihat tupai, tupai itu lari, kerbau Pak Madi tiga ekor, tiga ekor. Na peue hana? Nyang peureulèe lôn peugah putra jantung hai ma jameun. Aneuk jeuet ibaca Quran seuleusai geupeubuet juz amma, aneuk hana buta huruf rot bahasa Latin, bahkan aneuk cukup beradab. Pakon? Geudidik deungon adab oleh ibunda tercinta. Lawét nyoe, aneuk tan jeuet meubaca Quran, apalagi kon kleuprit, kleuklek son payah dapeuet. Soe hai ma lawét nyoe ngon ma jameun. Makanya, mi, sigohlom sinyak neujak jok bak abi, bak wali u balè, peubeuet keudroe lé rumoh, nan deungoe. Nyak neurasa dumna hék seumeubeuet. Bèk neupike kamoe mangat that seumeubeuet, kon. Apalagi reutak nyang pat hanya, apalagi reutak-reutak nyoe nyang pat nyoe nyan. Nyoe peureté stop call berkolaborasi dengan bodrek. Maka peubuet keudroe lé rumoh. Mi, idroe neusaboh di rumoh, kan? Saboh. Tapi ngon saboh nyan ék igoe, nyoe bukan. Ketika tayue kheun nyak ka kheun laju, jinoe hana lé juz amma, kana iqra, a, a, ba, ba, ta, ta, sa, sa. Lheueh tayue kheun bèk bak thot, hai. Ma, adék teungeut, watèe kheun teungeut, ngon ka teucuti, ngui, takui keulieng pruet. Watèe tawét keulieng pruet, kai ni. Neuba. Ku ayah neuba, ku yue mita mak baru, ka meudiban. Brat tu. Meudum droeneuh saboh brat, leubeh-leubeh kamoe di balè. Kadang-kadang 10 saboh balè, nyan 10 kon 10 boh ulèe, 20 boh ulèe, ulèe droen saboh, ulèe yah saboh. Tanyoe ureueng beuet brat nyoe. Hai, lôn tuan ureueng seumeubeuet cit. Meunyoe reutak nyoe hana keu lôn tuan. Lôn lakèe meu'ah, tapi watèe nyoe singèt ulèe meunyoe. Hase, ulôn tuan hase, lakèe meu'ah, bibit lôn tuan. Meunyoe reutak nyoe teungoh tapeubeuet sagoe jih nyak, ka kheun laju nyak, anah, tanah, sanah. Kai meusu sagoe jih, "Teungku, teungku, nyoe pat kai upah iqra lôn." Teungoh tapeuseungab sagoe jih, kai meusu sagoe jih, "Teungku, teungku, nyoe pat kai wét purée lôn." Teungoh tapeuseungab sagoe jih, kai meusu likot, "Teungku, bèk maé cék, kai po curé." Ha, makanya beumuyuem keu ureueng seumeubeuet nan deungoe. Nan deungoe. Na teuingat watèe geutanyoe buet-buet riak beuet jameun. Pakriban mak geutanyoe, yah geutanyoe ngon gurèe geutanyoe. Ingat, lam Ta'lim Muta'allim geupeugah, aneuk han ireumpok ileumèe agama, Bila mana hana tertunai beberapa syarat. Toh syarat supaya aneuk nyan irumpok ileumèe agama, nyang peurtama beuna gurèe tukang seumeubeuet. Nyang keudua beuna kitab bak watèe jak beuet, bèk gadôh leupah tangoh. Nyang keulhèe beuna alat teumuléh, polpen, pensel, lhèe ngon buku bak watèe jak beuet na nyang peureulèe catat teungku meutuah. Nyang keupeuet, beuna ikatan baten antara ayah si murid deungon gurèe si aneuk. Beuna ikatan baten antara wali murid deungon gurèe si aneuk. Beuna ikatan baten. Aneuk nyan pulang beutrép masa aneuk nyoe ijak beuet. Insya Allah, aneuk nyoe akan irumpok ileumèe agama dan akan menjadi calon ulama di masa yang akan datang. Neukalon geutanyoe uroe jih, dumna teuikat baten yah mak geutanyoe ngon gurèe geutanyoe. Bila dikeue rumoh na bak mamplam geukheun lé mak neuh, nyan boh mamplam nyan bèk kapot-pot beuh. Pakon mak, nyan boh mamplam phon lôn neuk jok keu gurèe gata. Neuh, nyan boh rambot nyan bèk kacot-cot beuh. Ka lheueh ayah sandok, pakon ayah, lôn neuk jok keu gurèe gata neuh boh rambot phon nyan neukalon. Jinoe mantong na lagèe nyan poh soe. Ureueng tatanyong kadang-kadang talewat rangkong rumoh mi, kok mirah-mirah boh rambot nyan? Mamèh kah? Hana, teupeu rambot ék mi nyan. Padub saboh karang meunyoe tabloe, hana, hana tong peugah teupeu. Abu Sinyak sang ka dipeuborong kawak nyoe, hideh pasal nyan dum palis ureueng neugala. Tak jauh hana bi. Hana lé, hana lé. Nyoe pun ureueng nyoe peugah, ureueng dara nyoe, hinoe bak nyoe. Bahkan na nyang pernah, na nyang pernah kamoe kandang. Ketika kamoe peugah, "Neuh, nyoe listrik nyoe kon atra geutanyoe, neuh, atra negara, wajéb lé geutanyoe neuh meutuwah tabayeue péng minyeuk keu negara." Woe rumoh peugah neuh beuh, göt teungku. Iwoe donya ipeugah, "Mak, ayah lakèe péng minyeuk, gurèe lakèe péng minyeuk," ka peugah bak ayah. "Ayah, gurèe lakèe péng minyeuk." "Hah, keu siapa péng minyeuk ilèe? Peue gurèe ka geujép minyeuk?" Nyan geupalis nyan. Maka bangai gurèe diseumeubeuet. Ah, peunyakét nyan na hinoe? Lôn yakin hana hinoe. Meunyoe na, abi han mungken jih geuseumeubeuet hinoe daerah. Maka ingat, pokok utama agar geutanyoe berhasil mencapai kebahagiaan, itulah beuna ileumèe tauhid. Toh ileumèe tauhid mengesakan Allah. Nyang keudua, lheueh taturi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajéb pula bak geutanyoe taturi Rasulullah. Bèk roh meupeunabi nyang kon-kon nabi. Apalagi roh tapeugah lagèe Wahabi kheun teungku meutuwah, dua droe ureueng syiek nabi kafé, naudzubillah. Andai kata dua droe ureueng syiek droeneuh mi meutuwah ipeukafé, beungèh neupeue han, weueh neupeue han. Begitu pula Rasulullah. Ketika na nyang peukafé dua droe ureueng syiek Rasulullah, cukôp weueh Nabi. Ah, Rasulullah, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ureueng nyang paleng rapat, paleng akrab deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, soe nyang peuweueh até Nabi, sama dengan dia mengharapkan murka daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, bèk meunan dulu. Kamoe na hadis. Na hadis riwayat daripada Imam Muslim, sidroe aneuk muda ijak bak Nabi. Itanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, ayah lôn jinoe pat?" Geujaweueb lé Nabi, "Hai, ayah gata lam neuraka." Watèe pemuda nyan berpaling, Rasulullah hana tega geupeuweueh até daripada sahabat. Kemudian geuhôi aneuk muda nyan, "Hai, keunoe tapaléng ilèe siat. Keunoe tajak ilèe. Ayah gata dan ayah lôn," geukheun lé Rasulullah, "Abi wa abaka finnar." Bapak gata dan bapak lôn mandua lam neuraka. Nyan na hadis teungku. Oh, ingat, nyoe pat gurèe peugah hai balik. Kalimat abi di dalam bahasa Arab sering pemakaian kepada paman. Meunyoe keu ayah kandong geukheun walidi, ayah, walidah, ibunda. Maka watèe tameudoa, wali walidayya, dua droe ureueng syiek nyang peulahé lôn. Man ayah na geupeulahé geutanyoe? Na, Peue teuma nyang geupeulahé lé ayah, itulah air nutfah. Mak peue teuma geupeulahé, pih ka jeulaih geutanyoe ka jeuet keu manusia. Rot sagoe kalimah tertolak pendapat mereka kaum Wahabi. Nyang keudua, dalam kaedah mustalah hadis gurée lôn lom keulai, bila mana bertentangan hadis riwayat Muslim dengan hadis riwayat Imam Bukhari, maka didahulukan hadis riwayat Imam Bukhari. Na hadis saboh teuk riwayat Imam Bukhari. Toh hadis tersebut, "Bu'istu min khairil quruni ibni Adam." Lôn geu-utus oleh Allah, geupeulahé oleh Allah di ateueh donya, min khairil quruni ibni Adam, daripada sebaik-baik keturunan daripada segala keturunan Adam. Qarnan fa qarnan, lôn geupinah lé Allah Taala dari sulbi yang satu kepada sulbi yang satu, daripada rahim yang mulia kepada rahim yang mulia, hatta kuntu fil qarnil ladzi kuntu fih, sehingga beradalah lôn dalam saboh keturunan yang mulia dari keturunan nyang keuh lôn geupeulahé oleh Allah di ateueh donya, toh keturunan nyan, itulah keturunan Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Makanya ketika takalon silsilah keluarga Rasulullah, meunyoe taeu blah rot ibunda, Muhammad aneuk Aminah, Aminah aneuk Wahab, Wahab aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Zuhra, Zuhra aneuk Kilab. Meunyoe takalon rot pihak ayahanda mi meutuwah, keturunan Rasulullah meusambong deungon Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka dalam sejarah meutuléh, Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Nahur, Nahur aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'rubah, Ya'rubah aneuk Yasjubah, Yasjubah aneuk Nabat, Nabat aneuk Ismail, Ismail aneuk Ibrahim, Ibrahim aneuk Tarikh. Teungku, ayah Ibrahim kon Azar, Teungku. Oh, kon. Man Azar nyang geuseubut lam Al-Quran sibagoe tukang uke patong, nyan kon ayah kandong, ayah angkat nyang jaga peulihara Ibrahim alaihissalam. Maka bèk roh meupeugah ayahanda Ibrahim kafé. Soe ayah Nabi Allah Ibrahim? Menurut ahli sejarah, ayah Nabi Allah Ibrahim bernama Tarikh. Ha. Kakek-kakek silsilah Nabi nyan ka jeunah hai. Ha, ka jeunah. Gohlom. Idroen ka jeunah. Gohlom, lôn ulang. Deungoe beugöt. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Adnan aneuk Nahur, Nahur aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'rubah, Ya'rubah aneuk Yasjubah, Yasjubah aneuk Nabat, Nabat aneuk Ismail, Ismail aneuk Ibrahim. Ka jeuet neuh. Han jeuet keu utang nyoe. Han meunyoe gadôh utang nyoe, pajan teupeugah laén. Nyan beujeuet, na neudeungoe? Beujeuet apai balek. Ka. Dari silsilah keturunan Rasulullah tersebut, hana meusidroe pih nyang kafé meutuwah Abu nyang berbahagia. Makanya, nyang mengatakan dua droe ureueng chik Nabi kafé, Tameulakée beugeulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn cukôp icah dulu. Ilôn na beungéh neuh. Na beungéh neuh ikheun keu ayah Nabi kafé. Lôn putéh hana, beuthat pah. Beungéh jeulaih. Mustahil ayahanda dan ibunda Rasulullah orang termulia itu kafir. Kafir itu najis. Rasulullah manusia termulia lahir daripada najis, mustahil. Beda ngon retak-retak geutanyoe, nyan wajar-wajar saja. Maka jih geutanyoe keunan yah ipeurumpok, aneuk itaat, yah itaat, aneuk itaat, aneuk itaat, yah itaat, keunan. Biasa, biasa. Meunyoe Rasulullah han mungken mi meutuwah abu yang berbahagia. Dan deungoe mi, maka tulak, tidak ada istilah kedua orang tua Rasulullah itu kafir. Bahkan mi meutuwah abu yang berbahagia. Menyatakan melalui kehidupan, memang Rasulullah nyoe manusia biasa di segi biologisnya. Tapi Rasulullah luar biasa di segi pangkat dan kedudukannya. Memang Rasulullah na ibunda, na ayahanda, wajar, karena beliau memang manusia, bukan Tuhan. Tetapi ingat, kedudukan Rasulullah Sayyidil Anbiya, Sayyidil Rusuli, pemimpin daripada segala rasul-rasul. Dengan sebab kemuliaan Rasulullah, geutanyoe umat pun menjadi mulia. Dengan sebab mulia Rasulullah, geutanyoe umat menjadi mulia. Dumna kemuliaan geutanyoe umat Muhammad, dibuka keulai kitab Madarijus Su'ud. Di dalam kitab nyan geuceuritakan Nabi Allah Adam cemburu keu geutanyoe. Pakon Nabi Allah Adam cemburu? Karena bak watée Nabi Allah Adam meutobat kepada Allah Subhanahu wa Taala leubeh kureueng 40 thon, tobat Nabi Allah Adam hana neuteurimong oleh Allah, melainkan bak watée Adam seumbah sujud kepada Allah di Multazam, tepat di kota Makkah. Bak watée nyan Nabi Allah Adam senantiasa memohon kepada Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Tuhan kamoe, kamoe roh meuzalimi diri droe keudroe, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, hana neupeureuet rahmat bagi kamoe, sunggoh roh kamoe dalam keulompok ureuëng nyang rugoe. Pajan taubat Adam barô geuteurimong? Keutika di kota, lalu neukheun lé Adam, "Ya Allah, taubat lôn barô neuteurimong, ya Allah, cuma di kota Makkah. Kelak umat Muhammad di mana pun mereka bertobat, ya Allah, tetap Engkau terima, ya Allah." Kelebihan geutanyoe. Bila mana lé geutanyoe na desya, peukeuh tatobat, hinoe di Meunasah Jurong, tajak u Kota Lhokseumawe, u Banda Aceh dan sebagainya, di mana pun tempat kita bertaubat, sungguh taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Subhanallah. Bahkan mi meutuwah abu yang berbahagia. Geutanyoe umat Muhammad adalah umat yang paling mudah dalam masalah taubat, Teungku meutuwah. Syarat taubat cuma tinggai maksiat, alèh nyan menyesali, berjanji tidak mengulangi, meunyoe kait dengan manusia minta halal, artinya lakée meu'ah bak surah upat dan sebagainya, jok harta balek bak surah tacok teurangoe. Cukup mudah. Tapi umat Nabi Allah Musa teungku barô geuteurimong taubat di Allah Taala, mesti mereka itu bunuh diri. Keunan geuceurita lam Al-Quran surat Al-Baqarah, barô 40 uroe Nabi Allah Musa geukeubah umat bak adék droe Nabi Allah Harun, karena Nabi Allah Musa geujak meukalam ngon Allah di Bukét Tursina. Bak watée neuwoe Nabi Allah Musa geukalon seubahagian besar umat ka murtad balek. Pakon? Ka keumbali jiseumah patong aneuk leumô. Nyan olah seupôt, olah Musa Samiri geupeugah. Sehingga geuceurita lé Allah lam Al-Quran, "Wa idh qala Musa liqaumihi, ya qaumi, innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla, fatubu ila bari'ikum, faqtulu anfusakum, dzalikum khairul lakum, dzalikum khairul lakum 'inda bari'ikum, fataba 'alaikum, innahu Innahu huwat tawwabur rahim. Ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Wahai kaum lôn, gata banmandum telah menzalimi diri gata masing-masing dengan sebab gata jadikan aneuk leumô sebagai sesembahan gata. Maka bertobatlah kepada Allah dan bunuh-membunuhlah diri gata." Nyoe hinoe pun terjadi khilafiah ahli tafsir. Na nyang peugah bunuh diri, na nyang peugah geubunuh oleh sahabat nyang tidak murtad, na nyang peugah kon dibunuh, akan tetapi dilemparkan ke lembah agar mati ataupun tidak mati. Pokoknya geucok saboh cara untuk maté, peu kheueh maté ataupun hana maté. Wallahu a'lam. Pokoknya, faqtulu anfusakum dalam kalimat. Peu kheueh geubunuh ataupun bunuh diri, nyang penting cok keusimpulan, jalan barô geuteurimong taubat umat Nabi Musa, beumaté keu peue. Geutanyoe hana. Geutanyoe na suah beumaté óh watée ka lheueh tapeubuet maksiat taubat kepada Allah? Hana. Tinggalkan maksiat, tapi beuna bukti. Bék peugah-peugah mantong tinggai. Na meu'en judi mantong? Hana lé teungku. Man hinan, lôn tuléh-tuléh awak nyoe meu'en barat tantu cit. Kok brat menyesal óh watée ka lheueh peubuet maksiat. Tetapi ketika menceritakan maksiat kepada ureueng laén, khem-khem. Ah, na teuingat goe jih, watée masa thon 30 tajaga malam dua, tacok boh panah apa maé keuluwa tageurenyai. Seunang peubuet maksiat, gohlom menyesal. Nyan gohlom berjanji tidak mengulangi. Nah, meunyo bak surah geutanyoe ureueng inong, padub jeuet keu peulakor kadang sigoe-goe. Na tapeukaru lakoe gob kadang-kadang, hana lé teungku. Lôn telah berjanji tidak mengulangi. Limôi HP mantong lakoe. Oh, nyan gohlom berjanji. Enteuk ka lheueh SMS, "Bang, dah makan belum?" Urusan nyang tanyong lakoe gob. Beuna bukti. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe na taupat gob, lakée meu'ah. Mi, barô roh lôn kheun keu droeneuh juléng dan capiek neupeumeu'ah beuh. Bék sampai watée lakée meu'ah, peumeu'ah lôn lahé batén beuh, kadang-kadang na kukheun keu droe, kadang-kadang. Padahai siap. Ka, taubat geutanyoe umat Muhammad cukup mudah. Teungku, man idroeneuh pakriban sangkut ngon droeneuh cit. Kullu Adama khata wa khairal khata'inat tawwab. Mandum geutanyoe manusia na salah dan dau, tapi sebaik-baik pelaku kesalahan itulah orang yang taubat. Geutanyoe kon malaikat, cuma malaikat yang tidak pernah melakukan salah, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Apapun yang diperintahkan oleh Allah, semuanya dikerjakan. Yang tidak pernah berbuat kebajikan cuma syaitan. Geutanyoe manusia, kadang-kadang taat, kadang-kadang taat, kadang-kadang taat, kadang-kadang taat, kadang-kadang salah, kadang-kadang saleh, kadang-kadang saleh, kadang-kadang salah. Nyoe kheueh geutanyoe manusia. Na manusia yang tidak ada salah, melainkan Nabi dan Rasulullah hana. Mandum geutanyoe na salah. Makanya jangan berputus asa. Allah ka lheueh geumeujanji, "Ya ibadi, wahai hamba Lôn, innakum tukhti'una fil laili wan nahar." Sesungguhnya gata banmandum setiap malam dan uroe akan jatuh gata dalam salah. "Wa ana aghfirudz dzunuba." Sedangkan Lôn senantiasa akan mengampuni dosa. "Fastaghfiruni," maka mohon ampunlah kepadaku, kata Allah. "Aghfir lakum," niscaya Aku akan mengampuni dirimu. Teungku, rayeuk that-that dosa nyang ka lheueh ulôn tuan peubuet, Teungku. Hai, ingat, leubeh rayeuk pintoe ampunan Allah daripada dosa yang kita lakukan. Jangan berputus asa. Segeralah bertobat, wahai saudara lôn sekalian, segeralah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Ureueng nyang tobat daripada salah dan dosa, maka ureueng nyan ibarat lagée hantom pernah peubuet dosa, meutuwah abu nyang berbahagia. Segeralah tobat kepada Allah, mi. Udeb geutanyoe di donya cuma siat. Lagée geusampaikan di Teungku Keuchik meunoe. Siat sagai udeb lam donya nyoe. "Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Ho mantong tajak, pat mantong taduek, walau taduek lam peutoe beusoe tapeugöt meuligoe nyang cukôp manyang, nyang namun maté nyoe teutap akan irumpok geutanyoe manusia. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu, sesungguhnya kematian, walau kebanyakan manusia lari daripada kematian, bacut sakét ka taplueng bak dokto, han puléh di Aceh tajak u Peneng, tapi ingat, fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya maté nyoe teutap akan irumpok geutanyoe manusia. Geutanyoe umat Muhammad hana teuk udeb mi meutuah. "A'maru ummati ma baina sittina ila sab'ina fa aqalluhum man yajuzu dzalika." Usia umat lôn neupeugah lé Rasulullah itulah di antara 60 thon dan 70 thon. "Fa aqalluhum man yajuzu dzalika," na nyang leubeh 70 thon tapi cukôp dit. Ci neukalon di gampông Jurông nyoe teungku meutuah. Nyang leubeh daripada 70 padub droe sagai, paleng-paleng limong droe nyang na 80 thon. Na teungku 150 thon kamoe hinoe, hanjeuet meukurong piléh. Oh, watèe takalon ék ngon ék ka sama bagai nyan, sama geuramah ék pi ék, ék pi ék nyan. Ka jawai keupeue lom. Hana treb udeb geutanyoe siat sagai teungku meutuah. Hana tatreb-treb lé geutanyoe. Rupanya ka geucok pulang roh nyang na lam badan geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana treb, hana treb. Hana treb watèe, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa, kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bèk gadôh lalau syaitan peudaya. Óh teupet mata meukrok sureukueng. Nyawöng bisa lé malaikat ba di ateueh tika tuboh seulinteung, ramé dum ureueng jak kunjong gata di ateueh kubu jitimoh naleueng. Mulai ureueng tuha keu gata, inong nyang tari intan beurlian, ban bandum nyan ka gob po atra, meunyo na amal dan keubajikan. Nyan keuhai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pipa sangat nyang gata cinta. Tapeugah cinta that-that lakoe mi meutuwah. Gohlom na mi meutuwah lakoe nyang jeuet maté geutanyoe ipeungon geutanyoe lam uruek. Na lakoe lagèe nyan hinoe gampông nyan. Lheueh maté peurumoh geutem bak teungku imum, teungku imum. Uroe nyoe ho geuteulheueh woe rumoh ho keuneuk jak, keuneuk lôb lam uruek keudeh sapat ngon peurumoh. Na trok pungot tingkat nyan lakoe meunasah jurông. Bupat teucok. Kadang-kadang gohlom seuneujôh ka geukeureuléng laén, nyoe bukon? Nyan. Begitu pula teungku hana peurumoh nyang seutia ipeungon geutanyoe lam kubu hana. Lheueh maté geutanyoe bèk ilèe tapeugah ipeungon geutanyoe lam uruek, kadang-kadang lam kamba hai jeuet tamong yoi keuburông ipeugah. Soe nyang seutia peungon geutanyoe lam kubu mi, itulah amal keubajikan nyang pernah tapeusapat seulama udép lam donya. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Nyoe nyang tulông geutanyoe meutuwah. Makanya sering ulang-ulang di akhé dakwah, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Meunyoe teukeudi maté manusia, neupeugah lé Rasulullah, putohlah segala amalan. Artinya, sapeue han jeuet lé tapeubuet, lidah ka cekang, tuboh ka cekang. Illa bi salasin, keucuali nan lhèe peukara. Walaupun han jeuet lé tapeubuet, tapi lhèe nyan ilé pahala lam kubu seolah-olah mantong geutanyoe keureujakan. Toh lhèe peukara nyan? Nyang peurtama, sadaqatun jariyah, seudeukah jariyah, wakaf mi meutuwah. Mi, nyoe lôn peuingat bak droeneuh, neupatéh ka keuh neupatéh, hana patéh ka keuh tan. Bèk neukeubah-keubah méuh trok 20 manyam, na neudeungoe mi? Aha, bèk neukeubah-keubah méuh trok 20 manyam, na neudeungoe? Pakèk laju keudroe. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapajoh keu makanan uroe nyoe. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka usang menjadi pakaian di ateueh badan geutanyoe. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh lé geutanyoe berjual beli dengan Allah, dengan sedekah, wakaf, hibah dan sebagainya. Nyang takeubah-keubah kon atra geutanyoe. Maka bèk sampai lé droe neupeugöt kueh tiep malam, meucaleng-caleng, hawa keu bakso hana tem lom. Na nyang cukéh ngon uku mangat bakso mercon nyan. Nyan dum liet ureueng keudroe geuhang pajoh. Ha, lheueh neucaleng-caleng neubloe méuh 20 manyam. Lheueh maté geucok méuh nyan geucok i lakoe. 10 manyam geupeugöt keu jeulamé peurumoh muda. 10 manyam teuk geuyue sôk bak jaroe peurumoh muda. Weueh neubuhan, ci jaweueb ya. Hai, weueh neubuhan hideh lam kubu. Weueh. Maka bèk kubah-kubah. Teungku, meunyoe lakoe lôn lagèe nyan teungku, kubeudôh lam uroe hideh kucukak peurumoh muda. Nyan korban filem Suzana teungku. Iban teucukak gob teungoh bungkho lé malaikat. Ah, bèk neukeubah-keubah, nan deungoe. Nan deungoe. Cok 10 manyam, jok nyoe pat bak walét, hai, nyang geujaga mi yatim. Ha, nyoe pat jok bak walét. Cok 10 manyam singoh uroe meurumpok ngon walét jok. Nyan geubri nafakah aneuk yatim per uroe ipat lam dayah. Man 10 manyam teuk teungku, leubeh keu lôn poh peugah. Hanyoe inong peudeungoe neupeugah binéh. Beutôi. Bèk neukeubah-keubah teulah nyoe. Meunan cit geutanyoe teungku bèk tapeugöt rumoh raya that-that teungku. Keutika tapeugöt rumoh ubé raya nyan bak pintoe rumoh geudong malaikat. Cuma hana taeu sagai. Geutunyok bak mata teuh, hai, tang hana reuncana maté-maté lé. Nah, teungku. Bèk raya that tapeugöt rumoh teungku meutuwa. Lheueh tapeugöt rumoh, lheueh takhauri, bak teungoh-teungoh pajoh timphan ka ueh ka maté ngon timphan lé. Rumoh ubé raya tapeugöt. Tambah cukup mewah, minimalis lam dua tingkat. Bloe jati cukup lagak lé geutanyoe, bantai hana lé meugapuh model pèh-pèh keumbong keudroe. Geutanyoe ka maté, ibi bantai nyan saboh lam uroe, hai bi, teungku, hai bi. Taeu hideh lam uroe keudeh watèe tajanga. Kai peuéh agam laén lé peurumoh geutanyoe. Cukup uroe teungku. Rumoh geutanyoe peugöt, kamba geutanyoe hias, spring bed geutanyoe bloe, kasô geutanyoe bloe, bantai geutanyoe bloe, ban éh ka agam laén weueh teubuhan teungku. Peugöt beuraya lom, peugöt beuraya lom. Ah, ya hai meulasah gohlom siap. Meulasah gohlom siap. Dayah cukup le nyoe pat. Bak dayah Abi hideh ka binéh blang, dayah Walid aneuk yatim, keunan tapakai. Oh, watèe lheueh maté geutanyoe memang hanjeuet lé taseumayang keunoe bak meulasah nyoe. Tapi pahala jamaah ureueng seumayang ideh keudeh lam kubu. Pakon? Karena bagian bangunan meulasah nyoe roh harta geutanyoe. Lheueh maté geutanyoe hanjeuet lé taék beuet. Tapi pahala ureueng beuet ilée keudeh bak kubu pakon. Rupanya balée dayah Abi ngon balée dayah Walid roh harta geutanyoe mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Nyang teungoh neukeubah, neuheun nyang cukup luwah kon atra droe. Blang na 10 mah kon atra droe nyan. Toko na lapan boh kon atra droe nyan. Teungku, lôn neukeubah keu aneuk, teungku. Kadang awai maté aneuk ngon geutanyoe teungku meutuwah. Subhanallah. Lôn peuingat sigohlom meunyesan mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Ketika geutanyoe ka dalam keadaan sakratul maut, apa artinya? Maka harta nyang mantong geupeusinggah bak geutanyoe lé Allah Ta'ala, pergunakanlah harta tersebut untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Makanya geupeurunoe geutanyoe lé ulama-ulama sufi, tak kana lé geutanyoe tapajoh makanan lam donya, beuna teubayang, "Ya Allah, ék na makanan keu ulôn tuan hideh di akhirat." Ketika tapakai pakaian di donya yang begitu mewah dan indah, "Ya Allah, ék keu lôn dan teulanjang lôn di akhirat." Ketika taék kendaraan, "Ya Allah, ék na kendaraan lôn di akhirat." Ketika tapeugöt istana yang begitu mewah, "Ya Allah, ék na istana ilôn di akhirat." Ingat mi meutuwah Abu yang berbahagia. Karena udeb nyoe tujuan kon untuk udeb nyoe. Dan udép nyoe pula kon untuk maté, tapi udép nyoe tujuan adalah untuk udép lheueh tamaté. Maka kematian kon akhé daripada kehidupan, tapi kematian itu merupakan awal gerbang menuju kepada kehidupan selanjutnya. Udép di donya siat kan? Dum siat udép di donya, berapa banyak kebutuhan yang kita perlukan. Apalagi udép di akhirat tu kebutuhan. Khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Jauh lé geutanyoe butuh bekal nyang begitu banyak, mi meutuwah. Maka cok harta, sadaqatun jariyatun, mi meutuwah, abu yang berbahagia. Sigohlom teulah. Yang kedua, ileumèe yang bermanfaat, maka bèk lé geutanyoe liet-liet tabagi ileumèe keu gob. Hana meucé ileumèe agama, yang penting ileumèe bermanfaat. Soe teupeue di meunasah jurông nyoe kadang-kadang na kak phah kadang. Kak phah nyan udép geumeuntèng panyèng péng geuhana, lakoe geutan, saudara pih han. Lheueh maté lakoe ka meuweuet-weuet kak phah meutuwah nyan. Rupanya lé geutanyoe na sara kadang-kadang. Ngon soe sara? Ngon Kak Nah. Neuturi Kak Nah. Kak Nah adé. Oh, rupanya na tameurunoe-meurunoe peugöt adé bak Kak Nah. Na Kak Nah inoe neuturi cit. Nah, Kak Nah adé na inoe, meureumpok ngon lôn teuh dia, keunalan. Jadi, ngon meuturi ngon Kak Nah geupeurunoe lé Kak Nah cara peugöt adé. Lé geutanyoe tapeurunoe Kak Phah. Kak Phah geumudép-udép ngon ileumèe adé geutanyoe peurunoe, geupubloe adé, geupubloe adé. Ileumèe adé ilée keudeh lam kubu. Ho Kak Nah bèk liet-liet ileumèe nyan beuh. Ha, peurunoe ureueng laén. Apalagi meunyoe Fatihah. Ngon Fatihah geutanyoe peurunoe ureueng nyan geuseumayang, "Alhamdulillahirabbil alamin." Ilée pahala lam kubu. Yang terakhir, aneuk nyang saleh dan saleh, nyoe nyang sulet, mi meutuwah. Tidak mudah membalik selapak tangan. Untuk mendapatkan aneuk yang saleh dan salehah, dibutuhkan perjuangan. Yang pertama, cok aneuk, jok bak teumpat ileumèe, ileumèe agama. Cukup teulah keu mi meutuwah, abu yang berbahagia. Bila mana watèe geutanyoe sakarat, ataupun geutanyoe lam ruang ICU di rumoh sakét, aneuk-aneuk ureueng laén ijak u sampéng ibeuet Al-Qur'an, aneuk geutanyoe meuijak pih tan cukup weueh. Nyoe lôn peugah realita, mi. Saboh keuluwarga na peuet boh aneuk geutanyoe. Aneuk agam nyang keuphon ikuliah di Amerika. Nyang keudua ikuliah di Belanda. Nyang keulhèe UGM. Nyang keupeuet ngon ujong. Nyoe lôn peugah keu ata lôn karang. Mungken di gurèe kadang lé abi teuingat lé soe ureueng nyan untuk lôn peugah, nan hana lôn seubut. Cukup bangga dua droe ureueng chik ngon lhèe boh aneuk nyan. Pat nyang geuduek-duek, oh, sinyak nyoe karab jeuet S2 di Amerika. Nyoe kan han jeuet kuliah, ulôn tuan na kuliah tadi. S1, insya Allah. Nyoe kan han jeuet kuliah, nyang peureulèe lôn peugah menjadi pelajaran, dahulukan ileumèe agama. Watèe geuduek-duek geucerita, oh, nyang keudua nyoe karab jeuet S1 di Belanda. Nyang keulhèe hideh di UGM, cukup rapat aneuk lôn ngon aneuk Habibi, bangga. Meunyoe tanyong lé gob nyang keupeuet pakriban, han jeuet meukeubue pih, hana masa depan sagai. Rupanya geukirém bak IAIN, IAIN han lewat. Geukirém bak Al Muslim, Al Muslim han itueng. Geuba u IAIN Cot Kala, keudeh han itueng. Ujong buet geumupakat ngon ma, kiban ma, alah ya bu, nyoe sang hana cara, keudeh u Mudi Mesra tabang. Nyang bangai-bangai ba u Mudi. Maka peugah teuk hana lahé-lahé ulama nanggroe nyoe. Meupandai lahé teuma 13 goe tapeuapai al-awamilu fi nahwi mi'atun min khudroita. Nyoe keujadian nyata. Watèe nyan lôn tuan mantong lah dua i Mudi. Mungken gurèe akan teuingat kau. I kamoe meupiké, si agam nyan aneuk ureueng gasien. Karena dapu rab dapu lôn tuan. Watèe kamoe jak u blang kadang-kadang, keunan tajak beuet boh lipai gurèe, watèe nyan gurèe. Ijih pih lagèe kamoe, peue nyang kamoe pajoh, peue nyang kamoe jép. Hana meuteupeue aneuk ureueng kaya. Rupanya aneuk ureueng kaya di Aceh Timu. Pakriban keujadian. Keutika mak dalam ruang ICU watèe nyan, geupeuplueng keunoe u kota Lhokseumawe, bak rumoh sakét Kesrem. Geuteulepon, rupanya geuceurita lé ureueng laén, aneuk geuh di Amerika. "Nak, ibumu sedang sakarat di ruang ICU, Nak, Ayah. Mohon maaf, Ayah, ya. Abang lagi susah." nyuson skripsi, brat keu skripsi daripada mak lam ruang ICU. Watée nyan barô mubrok uroe ie mata. Lôn pike aneuk nyoe kheueh meurupakan masa depan harapan ulôn tuan. Rupanya brat keu skripsi daripada aneuk lam ruang ICU. Geutelepon nyang di Belanda. Apa jawabnya? "Mak, kami ini lagi tugas, Mak." Brat keu tugas kelompok daripada mak lam ruang ICU. Geutelepon di UGM juga demikian, "Mak, kami lagi tugas lapangan." Brat nyan daripada koma. Lalu apa yang terjadi? Geuteleponlah nyang di Mudi Mesra. Watée nyan gohlom na HP kan ya, gurée? Geucok HP lé nyang keunong piket watée nyan. Lalu geujak seutôt aneuk manyak tersebut, retak ulôn tuan, adék leucing ulôn tuan, saboh blah biyuek ulôn tuan. Watée nyan geukheun lé gurée, "Nyoe gata nyang beunama Pulan bin Pulan, beutôi? Ayah gata geutelepon, teukeujot." "Pakon teukeujot, Teungku?" 3 thon rupanya hantom pernah geuhubungi. Rhot u dayah Mudi Mesra, kon geujak jok, geuyue jak ngon gob, malée aneuk lam dayah meutuah hana masa depan. Icok HP lé aneuk meutuwah nyan, "Peutrana ayah, mak gata teungoh brat, Bu." Watée nyan ilakée idin bak gurée watée nyan, beureubetulan watée nyan nyang teumpat cok idin aneuk bak Teungku Leubue cit, hana watée nyan. Hana itamong moto lam dayah, di RBT watée nyan, rot simpang meuseujid, di AN tu. Ikamoe na peue laén, lôn tuan watée nyan dan nan lhée ureuëng laén hana lôn peugah. Takot meusaboh ureuëng tujoh ploh pat. Meuikot ilikot tu, meuikot ilikot. U rumoh sakét kesreng, apa yang terjadi? Bak watée iwoe aneuk meutuwah nyoe iduek di sampéng mak. Icok Al-Quran dibaca, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Hinan kheueh awal mula ayah teusungkur, teuduek, ro ie mata. Hana geujeuet lé peugah haba Teungku meutuwah. Mak hana peue lé tapeugah. Kamoe brok-brok ro ie mata. Bak idong watée nyan ngon babah ka ipakai oksigen, tak mampu lagi berkata. Watée nyan barô geurasa nyang beurangkat geuanggap aneuk nyoe tak ada masa depan, keulam kehidupannya di masa yang akan datang. Rupanya dialah yang merupakan harapan kedua orang tua. Bak watée mak dalam keadaan sakarat, ipeuintat mamak watée nyan, "La ilaha illallah." Akhirnya ibunda pun meninggalkan alam dunia. Lheueh meuninggai koma, aneuk meutuwah nyoe pula nyang menjadi imam. Lheueh idong ibu, idong siat. Peue ikheun, wahai syedara-syedara lôn ban bantu, nyoe mak lôn, teuntée na salah dan desya neupeumeu'ah meulalu lidah ulôn tuan, ban bandum nyang laén bak watée nyan bercucuran air mata. Keutika mak ipeuduek lam liang lahat, seuleusoe ipeuduek mak lam liang lahat, aneuk meutuwah nyoe pula tak pernah meninggalkan ibundanya. Lheueh iseumiyueb mak, iduek bak ulée mak, ipeuingat keu mak, "Mak, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh nyan droeneuh bék reusah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai mak, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka dan sebagainya, neujaweueb lé droeneuh, hai mak, deungon lidah nyang faseh, nyang ikot nyang sahih, Allahu Rabbi." Watée nyan kheueh ban bandum bercucuran air mata. Rupanya anak yang merupakan anak berguna bagi masa depan, khususnya bagi geutanyoe ma ngon ayah. Itulah aneuk nyang tajak jok dalam pendidikan ilmu agama. Maka cok aneuk mi meutuwah, cok aneuk nyang agam-agam, nyang carông-carông. Neujak jok lam dayah mi meutuwah abu nyang berbahagia. Meuhan teulah, neumi teulah. Hana patéh, hana patéh ka kutan meurasa aneuk. Teulah. Keutika geutanyoe teungoh sakaratul maut, ikalon lé aneuk meutuwah nyan, ipike geutanyoe ueng ngon masalah. Ibeudôh aneuk jak peugah bak Teungku Imum, "Teungku Imum, Teungku Imum, mak lôn sanggup ngon boh salak neujak sagai u rumoh neujak seuleusoe." Hana jipeubuet deungon sakaratul maut. Trok Teungku Imum geukheun, "Alah hai nyak, kon buet ngon boh salak. Nyoe mak gata teungoh sakarat nyoe." Geutamong Teungku Imum geubaca Yasin, ijih i luwa. Iwai-wai ku keudroe, ipiep-piep rukok keudroe. Itanyong lé sigoe bak Teungku Imum, "Teungku Imum, pakriban mak lôn?" "Ka lewat, ka lewat," itanyong. Na galak na aneuk model nyan. Peulahra bleu aju. Dan peulahra iték itu boh-boh meunyoe letak nyan nyang raya siek. Nyoe tanyoe nyang nyoe. Oh, watée geutanyoe maté deungon peunoh harapan aneuk nyoe menjadi imam salat janazah. Lheueh maté geutanyoe takalon lé geutanyoe dari keureundah, "Ho ka aneuk lôn, ho ka aneuk lôn." Rupanya meulasah. Ijih sibok jak cok-cok beulangong, jak cok tenda. Nyang na tinggai si khauri sagai. Geutanyoe di Teungku Imum, "Hai, ho ka aneuk almarhum?" Sang sibok jak cok beulangong, khauri, khauri tinggai. Teungku galai khauri. Buat hajrah model-model nyan. Meunan cit gurée-gurée lôn, nyoe payah tabalah deundam lé geutanyoe gurée-gurée. Watée samadiyah, nyan mandum aneuk almarhum, aneuk almarhumah na iduek saja geutanyoe watée samadiyah. Meunyoe hana iduek gurée, neubaca doa kureueng cit droe. Palak tu. Sabab lôn kalon, geutanyoe meukeubah-keubah i babah tabaca doa keu yah jih keu mak jih. Ijih keu rukok. Nyoe payah tabalah deundam nyoe. Tabaca doa, ureueng cit droe tabaca, "Teungku, ideupeue pai kuasa." Meuteum doa lakée ujeuen tameudoa bak Allah, nyan lé ideupeue, "Allahumma asqina ghaitsan mughisan." Kami ideupeue droe itai ni kan. Kami ideupeue droe itai. Sampai payah tabalah deundam model nyan, sabab hana muphom ngon pada Nabi nyoe. I gurée meukeubah-keubah i babah. Ini doa Bapak Ibu, nyoe payah tabalah deundam, man teungku ka tapajoh khauri, soe beuet. Man ibi seudeukah, tanyoe pajan lom. Taiya tu. Ah, meunyoe hana aneuk nyang saleh dan salehah nyang neujok bak. Meunyoe na ureueng maté, meuribée ureueng samadiyah. Hai, nyang kon ié mandum leuhop, nyang kon droe mandum. Ureueng samadiyah ramé, meuié taiha. Nyoe, apalagi samadiyah geutanyoe lawét nyoe, Teungku meutuwah, meuka meujak-jak laju. Ah, watée ibaca kulhu kon malaikat tu geutanyoe digedoh laju. Nyoe, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lagée nyan tu laju. Betul. Hana meurunoe. Na nyang laén lom kulhu baca laju ngon cicak lalé laju. Na nyang laén lom qul huwallahu ahad, Allahus samad, tiga gob tarék laju, habéh kulhu, habéh tiga. Seuleusoe samadiyah tika meusikrek han jikubur lé na. Mana hana samadiyah, kon jeuet model-model nyan. Hana, meunyoe kon aneuk droe teukon mi, nan deungoe mi. Nan deungoe bu. Cok sinyak jak jok lam dayah. Cok sinyak jak jok lam dayah. Meuhanculah lôn meutuwah Abu nyang berbahagia. Lheueh jipeuduek geutanyoe di alam barzakh. Teungoh malam hendaknya sinyak nyoe beuteuingat keu geutanyoe. Meunyoe beuranggon bak watée geutanyoe mantong udeb, misalnya iwoe hinoe lam dakwah, ipuwoe kacang meusaboh mok, ipuwoe jagong meudua boh. Tapi keutika geutanyoe teulah tiada, aneuk nyoe ibeudôh teungoh malam, ikirém hadiah keupada geutanyoe sikureueng-kureueng jih, meulhée goe kulhu mantong, meusigoe Fatihah mantong, teubayang keupada geutanyoe di alam barzakh. Meunyoe nyan bibit aneuk meutuwah nyang saleh dan salehah, teuntée aneuk nyoe akan senantiasa setiap waktunya mengangkatkan dua tangannya, berdoa kepada geutanyoe dua droe ureueng syiek, agar geutanyoe udeb lam alam barzakh menjadi kebun daripada kebun syurga. Imeudoa, imeulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Karim. Ya Allah, ya Rabbi, ya